Oh, ah ah. Rọba na vbe ya sẹ mẹ, a i vbe rhie emwa na na. Eh? Uwa. Vbe emwi ya ye? Ọ ye ẹse. Ne uwa ya mwẹ ya gualọ wẹ ya, vbe ga wa sẹ wẹ, ne ọ khẹke ne I khama wẹ ye otọ. Uwẹ emwi ne I ta na, wẹ asọn na I khian khuẹ khu, u wa mwẹ ẹre u khian vbiẹ. Ọ ma ya hia. Ẹo, ya hia ne ọ wa rrọọ ni, wa rhie hia ne ọ rrọọ hin. Wẹ ye obọ sudu khare mẹ wẹ, wa rre ghẹ u na gele rre. I ra ru ẹse, I ra wa ye ẹko emwi hia fẹ ya mu ruẹ. Ẹdẹ a gbe, odẹ okhuo ne ọ ye odẹ okpia ne ọ vbe lele ẹse uwa kpe igho giẹgiẹ ni, ya ru ẹre, ya ru zọ ẹre ye ẹkpo. Sakpọlọ, ihọn nẹ, mẹ bẹ I ru emwi na, ya ru emwi fo nẹ nian, I miẹn rọba na sa mẹ ye owa. Ya rrie. I do gbe rrọọ na, zẹgiẹ yo rre. Hai! Owa. Ẹvbo nọ, ẹvbo nọ, vbene kọdọtọ nọ ye oluku tae. Ẹvbo nọ, ẹvbo nọ. A ta vbe gbe. Ẹo! Sakpọlọ la rre. Sakpọlọ. Sakpọlọ. Vbọ sunu nọ dẹ? I wa họn yo, vbọ sunu? Ah, fiamọ, fiamọ, toto. Ẹmwẹ ọkpa ma sunu kẹ, oko ọ wan yan oko. Iye ọba. Ẹmwẹ vbe si ẹre, si ẹre ba. Oko. Fiamọ, te fiamọ. Ọ wan yan. Ẹhẹn. Ii, okpia ọba vberriọ ni vbe idaria gbe a ẹre. Ii, ọ sẹ. Ma rẹ gba. Egbe kan ya fẹ te ya ya. Ya, ya kpa te. No, Mister my brother. Mummy, emwi ọnii gu wẹ. Ọ re wẹ egbe wẹ na wọ mẹ. Egbe wọ mẹ nẹ. Mummy, ẹmwẹ te rrọọ ne I gu wẹ guan, ẹmwata. Egbe palace na wọ mẹ nẹ. Vbọ sunu? I ya ye ne I ya ma. Ọmwa rrọọ vbe ẹguae na ne ọ ru wẹ khọa. Tama mwẹ, gu mwẹ guan. Ah, ọ mwẹ emwi ne ọ sunu, gu mwẹ guan. Ẹ o, mummy, ọmwa rhọkpa ma ru mwẹ khọ yeye. Sokpan ọkpa nọ, owẹ dọghe oko. The way ne ọ ya behave da mwẹ, I ma wẹ ẹmwẹ yeye, I ma like ẹre. Wa ya ye uwẹ ke obọ ne imẹ ya rrie ẹguae na, oko mẹ rhie obọ kan mwẹ, dia ma wẹ otọ tie mwẹ vbe ovbe. Vbene ima wẹ na ọtẹn. Ẹmwata. Ọnii oko. Egbe wọ mwẹ nẹ, mummy, ya wẹ, ya ho ni bu evbibiẹ mwẹ. Ha! Vbe ọ rre owẹ ra vbe evbibiẹ mwẹ, ọ ma mwẹ sẹ do a rre emwa na. Ọnii sẹ, ọnii sẹ. Wan, vbene a na miẹn ghi mẹ họn nẹ na, wẹ i ghe emwi ne ọ sunu wẹ oko ye obọ kan wẹ. Ọ khian oko a rre, ma ọ do wa, ma I gha guan yọ vbene imẹ họn nẹ na, emwi gha fi werriẹ. Emwi gha fi werriẹ, oko gha rre, odian ni ne ọ rriọe, I gha gbe iran egbere. Ọ si egbe ne ọ ye vberriọ rre. Ha? Ma rẹn, mummy. Hey, wa rere tama mwẹ kẹghẹ a dee. Mummy, I ma te ọnii disturb wẹ, levba sẹ na wẹ ọ fi werriẹ. Sokpan ọkpa ni do bẹghe nẹ wẹ, ọmọ mu egbe ne ọ fi werriẹ yeye, na wẹ ni do tuẹ ma wẹ. Ẹ ti sunu vberriọ na, emwi na dẹ okpia. Ọ ma ọnii oko ne ovbi mẹ khian khama imẹ ghẹ egbe irẹn winna. Ma rẹn, mummy. Khian vbe ọre, ma họn. Ọ ma. Ọnii wẹ te vbe a kha wẹ rrie owa ba. Sẹ ne a, vbe rhọkpa rre evba, ma họn. I gha gu mwẹ guan. Ọ i gha ru owa. Ma họn. Ọnii wẹ te vbe a ru. Mi wẹ rrie nọ kae. Ẹmwẹ mwẹ nua. Hey. Mẹ ne uwẹ lọ na, erha ya yọ. Kakabọ rhie erriẹn gbe. Emwi wẹ iran khama. Ẹ na hin. Owẹ, oko. Oko. Tie enu nọ ta. Zẹ vbe iyọmọ, inu wẹ vbe ya rre owa na. Owẹ koko. Ha? Wẹ ghẹ. Wa tie enu nọ ta. Wa tie enu nọ ta. Vbene ọ ghi ya ru emwi vbe ovba sẹ na. Ọ vbene ọ ghi ya ru emwi ne ọ ta nuẹn wẹ vbe ọ sunu. Enu nuẹn. Ẹmwata. Ya gie mwa, ya tie ẹre nọ, ma ye gba okotọ vberriọ. Kẹkẹ ne u nọ ẹn la, ọvbokhan na ọ ye otọ rhọkpa rhọkpa gba do wẹ. Nọ emwi ne ọ wẹ, a miẹn na guẹ rhie obọ lele. Ọ ma sẹ ogie mwa. Ya nọ ẹn o. Mama, ọ ka vbe rre a? Ọ ka ye ru owa o. Wa ru ya bọlọ ọkpa do ba na. Ne ọ ta. Egbe nene ka. Dọmọ, baba. Ọ wẹ ne ọ biẹ ọmọ uke, ọ rre vbene a nọ ẹre. Ovbi ẹghẹ ne ọ gberra na nian, I rhie ruẹ vbe owa na, vbene I ya ghe ruẹ, I i vbene u ka ya yin, I i rhie u ghi ya yin. I na wẹ ya nọ wẹ, ọ sunu. Baba, ye na mẹ. Baba, ẹ i vbe rhọkpa, I dey okay. Mama, a deghẹ u na wu dey okay, I khian muẹn rhunmwuda wẹ ne ọ yan egbe, ọre vbene egbe ye. Exactly. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ne erha uwẹ, ọ khama wẹ na wẹ, u ma dey okay, uwẹ egbe. Ẹ i egbe, khama mwẹ vbe ọ sunu. Wẹ nene ka ọmọ biẹ uwẹ. Baba, I ma understand, wa vbe ghe erha mwẹ o. I wi dey okay, I vbe rhọkpa ru mwẹ. Vbene I wa ye na, egbe wa kọ ọkhọ mwẹ. Ah ah, te wa zọlọ ta, zọlọ ta, zọlọ te wa tie. Wẹ nene ka o. Mẹ gu wẹ guan, wẹ na guan vbe egbe kpa. Ọmọ, ẹsan mi agbọn nẹdẹ. Emwi ne ọ gbinna vbe ukpo, ọ di ru odẹ. Emwi ne ọ gbinna vbe okhiọ ra idin ne odẹ rere gbuẹ, wa rẹn wẹ u ma dey okay. A i gbuẹ, a i gbuẹ. Uwa, vbene u ya yin na, ẹ ko dẹdẹ ye, ye. Vbene uwa na, ẹ ye mwẹ. Ẹ o, ko vbene uwa ya kha mẹ wu wẹ kue. Wẹ mẹ vbe rhie owu mẹ ghe vbe ẹdẹ a vbe mu vbe ugba. Ghe vbene na sẹ gha ye ẹre na. Amẹ ruẹ, ọni fi wẹ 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 na ke kue otọ wẹ, uwa la wẹ ba, ọ la wẹ ba rhie ẹdẹdẹ a, ọni te gbo khian wan. Wẹ ya ye vbe rẹ. Enu wẹ, unu wẹ ru lẹ. Ẹ ru lẹ yọ, ẹ, I na mu ẹnu ziegbe. Ziegbe, ọ sẹ ne u sa kha ẹre. Vbe izẹ ye kua vu wẹ, u vbe a vbe a le hiẹn ya khan. Ẹ o, ọ ghe wẹ, ọ sẹ ne u sa ba kha ẹre. Ẹghẹ ne ọ wa, ẹghẹ ne ọ khẹke ni nian, ne ọ ye unu ya khan nọ. Gie gha ẹghẹ na, rhunmwuda wẹ, mẹ tie ziegbe. Yo ne u ya khan mwẹ now. Lẹ, la wo wa wo ti. Hẹn? La wo. Eno khian si ẹzọ ni ba. Ma wu wẹ ni. Ọma yọ rẹ. Ta kpọlọ. Egiẹ. Ọma ọgba. Oko. Excuse me, Dela. Ewo ye. Wa te ladian? Tete sẹ eso ewo dọ. La ọtẹn mwẹ mi oli nọ wẹ. Dọghe nọ khin vbo? I wẹ ne I nọ wẹ wẹ, de error ne I na offend wẹ, like, in any way I've offended you, ne u la unu tama mwẹ, mẹ na apologize to you. I ma understand. Okay, fine. Ya make you understand. Erha imẹ khian. Ne I wa rrie palace na, u ma si mwẹ vbe odẹ, u ma rhie obọ kan mwẹ ẹdẹ, u vbe care whether ọmwa rre palace na or not. You just feel unconcerned. I don't know why. Na maybe to offend you, eh? Ne u khama mwẹ ne imẹ na imian wẹ. Osague, ọna wẹ wa mu imẹ mudia ba. Ọna ma sẹ na mu mudia ba. Anyway, ọnii ye problem. Ẹghẹ gha sẹ, ya sikẹ wẹ. Eh, for the now, I don't have that time now. Oko, la, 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 gui, ya ma mwẹ yọ obọ. No, I refuse to take that from you. O, ọtẹn wẹ imẹ khian. Osague. Ovbi ẹre khian, ovbi iyuẹ khin. For goodness sake, I'm your wife. Uwẹ zẹ mwẹ hin mẹ obọ, Osague. Mudia ne I ka khama wẹ, vbene wẹ ya zẹ mwẹ yọ obọ rhunmwuda ọvbokhan wẹ hin. Then I should be treated as one, not like one kind of commoner in this palace. Osague. Yes. Ọmọ nọ lele mwẹ khian ọzin gbe. Ẹghẹ gha sẹ ya ba wẹ. So don't, ọ rhie mwẹ, excuse me. Excuse me. I have to calm down. Of course, I will excuse you. But no one will, I cannot take it. Yet it be nonsense now. I can't go there. Me man, I know where Baro, what will you say? How long will he have with me? Okay, you make a be me, me be. ọvbokhan irẹn. What rubbish! Ghẹ irẹn ẹko ghẹ, ẹmwẹ ne ti ziegbe ti lele irẹn khian. I do ziegbe ọtẹn wa vbe biẹ ẹre mẹ ye nẹ. No, no, no. Ẹmwẹ, Osague, irẹn ti ziegbe ẹre. Irẹn ti. Ọmọ khan ni vbiẹ ẹre, ọ wẹ irẹn khian, ọ wẹ irẹn avbe ya da, ọ wẹ a deghẹ irẹn na gele miẹn da, ọ vbe tie ma rrie owa ne iran gbe iye ye owo. Vbe ne iran mu yuẹ ma yọn, ma gbe ni ka ọ, ma gbe ni ka ọ, ne iran mu yuẹ ma yọn, u vbe ya da mẹ. Ọ gha rọnmwẹ owẹ, ọ gha rọnmwẹ ukpo ẹdẹ ukpo. Ẹyi ne ẹgbẹe na nu ẹre. U vbe rẹn wẹ a deghẹ I na tọ sẹ wẹ sẹ, I na ya vbe ni ka o. Ta lọ kpenu gu mwẹ gberra vbe odẹ. Ma vbe ni ka o. Owẹ rua mẹ. Ọmọ iyuẹ, ikpa dẹ na rhie uwẹ kan otọ. Iran ghẹ hiẹ uwa. Ẹmwẹ na hiẹ uwa, baba ọ la wẹ gbe, ayọn agbọn ne ọ wẹ. Ayọn ni gha gbọn ne ọ wẹ. Osague. Sir. Vbọ khin? Baba. U ma de vbe gie vbe ude. Ẹ o. Wa de wẹ, wa do vba mwẹ ukpa kprika. Baba. Ghẹ, amẹ vuẹn ke yọ nu nẹ. I can't take it anymore. Because in a marriage mẹ vbe ye na na, mẹ ma tie ọna marriage. I am fed up. Egbe wọ mwẹ nẹ. Osague, vbọ sunu? Baba, I wẹ I hama wẹ, egbe marriage na, ọ wọ mwẹ nẹ. Ta! Ta guẹ fua. Ẹ wẹ egbe ta. Vbọ wọ wẹ nẹ? Baba, emẹ diọn wa tama wẹ na. Egbe marriage na wọ mwẹ nẹ. Ke obọ ne iran sẹ palace ni. Oko ma rẹn di mẹ rre palace ni. Ọ ma rẹn one day ne ọ rre obọ kan mwẹ, ma wẹ te ọ tie mwẹ vbe ovbe. Why? Imẹ do kpa evba ye palace rre evba ban. Nobody no kue vbe rẹn wẹ imẹ vbe kpa palace ni rre. Ihuan mwẹ ima ko gba marriage the same time. Eso biẹ ọkpa, eso biẹ eva nẹ. Just look at me. Ọ na miẹn ima vbe rhan ukpokọ ko gba rre owa. Baba, ye ti continue with the marriage na na. Ọ ma vbe kpo ma sẹ ne ọ fi uvun. Osague, iye mwẹ ne u kha ni. Ọkhọkhọ mu orhiọn sẹ otọ. I ra ya miẹn iye, ne iye tie ovbi ẹre ne ọ gu ẹre guan. Ma rẹn ne ọ fi obọ werriẹ. Hey, ughughan, emwi ughughan miẹn. Oh, Baba, uwẹ tie ọna marriage. A marriage ne iye ọdafẹn mwẹ have to talk to my husband first. Ọ ke do tie mẹ vbe ovbe. This modern life na live in na na. Ma, deghẹ ọnọ, mẹ a bu iye ne ima vbe iye gba ima mẹ, vbene ima ya gu ẹre guan ẹre, ne a fi werriẹ gha rrọọ. Ma, Ama, baba. Wo la wowo, ne ukpogieva ne ọ rrọọ. U wa tama nian wẹ, u wa do kpa vbe ẹguae rre, iran ma ẹghẹ ne u ya kpa, lahọ, iran te vbe a gualọ wẹ, werriegbe vbe a rrie owa, lahọ wowo vbe mwẹ. Ama, baba, ya respect o. I ya werriegbe. Sokpan ọkpa nọ, baba, u wa mu ẹvbo orhiọn wẹ, next time, ya egbe mu ye palace rre vbe na, ya de, ya viẹ ẹkpo vbe luggage vbe a die owa. I ghi ma rre. A ma, a te wa mu gbiza ma, I mu kha ne u winna rrie ebe gie ọmwa. Ọmwa mwẹ ẹkpo ma sẹ ne ọ fi uvun. I'm tired of Oko, I'm tired of this marriage. Ọni wẹ wa hama wẹ baba, ya jo, ya werriegbe. Ko vbe mwẹ. Ya wo wo vbe mwẹ, vbene I gele ya rinmwian wẹ de si ne u la o. Ne uwẹ fi ekhọe gbe mwẹ. Ne u do ọvbokhan ẹvbo wa do, ọvbo gu tie mwẹ a gu mwẹ guan, orhiọn mwẹ ya wa balọ mwẹ na wẹ a. Gelegele wa do ghẹ, ọ ghẹ sẹ na miẹn wẹ eyọ ghi mẹ okuyoku rre vbe ẹguae na. A la wo wo vbe mwẹ lahọ. Jeje wẹ nọ ni hin. Jeje nọ ni hin. Okhuo ne imẹ a rrie. U ma gu mwẹ rrie okhuo ne ekhọe mwẹ mu. U ma gu mwẹ okhuo ni gele wẹ, u ma gu mwẹ rrie. Ọ ya rrie, ọ na gu mwẹ. Vbe ya uyi. La wo wo. Lahọ, ne u ya bọ mwẹ, la wo wo rhunmwuda ọ mwẹ emwi ne ọ si ẹre ne I na wẹ ne u ghẹ rrie okhuo ni. Rhunmwuda ọ khian tama wẹ na vbe mwẹ. Ẹsọhẹ ne orhiọn mwẹ. Sadọlọ. Uwẹ mwẹ wẹ. Erha mẹ vbe wẹ ungbe. Daji. Kakabọ, wẹ ayọn ne ọ gbe mwẹ. Ẹ, sorry. Wa kakabọ, kakabọ wẹ, wẹ kakabọ. Uwu ni wa ni wẹ sẹ vba mwẹ. Imẹ ghi vbe khẹ ne u do mu igho ye ọmwa ọnrẹn. Emwa ne ọmwa vbe do la ekpema. Ọmwa vbe rre. Ya gualọ. Mudia họ ruẹ o. Mudia họ ruẹ. Ya gualọ. Kakabọ wẹ nẹ. Mẹ ma wo ne ọmwa kọ ọmwa, ọ do la ekpema. Ah, a do miẹn ẹmwẹ, a o, I kue o. I kue. Ọ ma na, kakabọ wẹ nẹ. Ọ ma na. So, Osadolọ, ene ọ ya mẹ gualọ ruẹ rre na. Erha mwẹ, iye mwẹ, iran wẹ ọsẹ ne I ya mu ye ne iran. Ọsẹ ne iran mu ye. Ẹn, iran disturb mwẹ, egbe ma khọ mwẹ vbe owa. Zẹ egbe nian, a i ka khama ruẹ ẹdẹrriọ ne ọ wẹ ne u zẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbe owa sẹ, iran vbe tae nẹ vbe owa wẹ ne imẹ rhie okhuo rre, ne imẹ rhie okhuo. You understand? Ne imẹ vbe mu ye ne iran. So, wa zẹ egbe, wọn, wa zẹ egbe. Ọ ma, wa la rọ, but ọ te ye mwẹ o, and imẹ vbe zẹ rre iyo, wẹ ne u ka mu ẹko mẹ nẹ. Ao, ao, ni ma, ọni, mẹ dẹ ku yọ ni yeye, mẹ dẹ ku yọ ni, ọghọ ni vbọ, ma ku yọ, wa zẹ egbe. Ọ ma o, I wa la rọ. Wẹ ne u rherhe rre, wẹ ne u rherhe rre, egbe ma ye khọ mwẹ vbe owa. Osadolọ. Sorry. Eni biẹ mwẹ wẹ iran khian mu mwẹ khuẹ ne oko ọghe ẹvbo na. Vbọzẹ, u gha ghi ta yọ? Wa wẹ ne I ta yọ. Mẹ te do rhie obọ gberra eni biẹ mwẹ tae. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ ma ka ho ẹmwẹ mwẹ. Vbọ i ma wẹ mwẹ wẹ? Ẹn? Vbọ i ma wẹ mwẹ wẹ? Mẹ ma ya sẹ. Mẹ ma ya sẹ. A te sẹ ivbi eva ghẹ ru. I vbe khama wẹ leva sẹ evba, I vbe khama wẹ wẹ ne u do mu ẹko mẹ. Ne u mu ẹko mẹ. Vbe vbene ọ ghi ye na, Osadolọ, ya hia odẹ ke odẹ ne a na miẹn wẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa na ya rrọọ. Ọmọ ne imẹ biẹ vbe ọmọ ne uwẹ biẹ, iran do rọnmwẹ egbe. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ni vbe nuẹn na, ẹ i te wu. Iye, a tun bẹghe emwi ne u si. U bẹghe emwi ne u si, iye, u bẹghe emwi ne u si. Rhunmwuda emwi da mwẹ wẹ, u na gege ya le stress ma nọ la, ne u da wẹ, ọ na ya la gberra. Ẹ u ye, wẹ khama imẹ nian. Ya ya khama ẹre wẹ ne ẹ gu nde ni dan nu, ni ma wẹ, wẹ ya khama ẹre. Orhiọn mwẹ. Ko gba kẹghẹ mwẹ wẹ, wẹ ya ye mwẹ. Wẹ sẹ. Emwi ne I ho ne I khama wẹ na hin. Ne u ya khama ibiẹ wẹ, ne iran rhie ẹdẹrriọ na khian do ya mu igho ye ọmwa. I, ẹmwata. I, wẹ ẹdẹ vbe rre na, imẹ wa, yẹ wa te moto, imẹ wa khian na. I ya wa te mẹ a rrie, ne imẹ ka te mẹ ra ye wẹ, owẹ khian mu igho. I, ọnii wẹ ta kherhe sin. Wẹ te mu wẹ rrie owa na. Wẹ mu wẹ a rrie owa. Ẹ o, I love you. Ide, ide, ide. Ẹhẹn, oko, u rre emwa. Ẹ i wẹ ne I do kha. Okhuo ni ghẹ ki, ne uwa ya rhie ni, I gu ẹmwẹ obọ vbọ. Emwa ke ju ẹre, I gu ẹmwẹ obọ vbe marriage ni. E marriage ni cancel. Rhunmwuda wẹ, imẹ, I wa miẹn vbe imina. Emwa okhuo ni, ọvbokhan ni ghẹ ki, owa ne ọ kere, ẹ ma hiehie. Ẹ ma hiehie. A wẹ ki gha rrie imina ne uwu imina ni, wa rrie imina ni. I wa ghe, evbene ki wa rrie ẹguae na. Ẹvbo ya fẹ nọ, I wa rrie ẹguae na ya ke sẹ egbe enogie. Ọ guọghọ hia. Ọ gbele hia. Ọvbokhan ni iran wẹ ta zọ fi kpa. Ẹ wẹ do khama ọkọ. Sokpan ọkpa nọ yin mwẹ, vbene I tama wẹ na, u na rhie obọ gberra ẹre wẹ, ẹ, ọ ghe te uwa ye ya rrie okhuo ni. I ghẹ ki, ọ ma, I gha lele uẹ yo. Sokpan I gha lele uẹ ye marriage ni. Emwi ne I ra ru ju aro, ekhue ne I ra ru ju ẹgbẹe ẹdẹnẹdẹrriọ, u mianmian, I ra guọghọ marriage ni, I ya zaghe hia, ẹmwẹ uhunmwu, ye marriage ni, ẹ wẹ ne I do khama wẹ. Ẹdẹ u ya rẹn. Wa vbe do ghẹ emwi mwẹ, ẹki yan ọ vbe rọnmwẹ ọdọ nẹ. Wẹ tobọ uwẹ vbe rhie okhuo. Dọkhuo ni rhie, dọkhuo ni rhie, dọkhuo ni rhie. Iye owẹ ẹse, ẹse ọkpa ya kpọnmwẹ owẹ ẹse. Wa vbe do miẹn emwi, a vbe gberra evba nẹ. A gberra evba nẹ. Ẹki yan ọ rọnmwẹ ọdọ nẹ. Wẹ tobọ uwẹ wẹ vbe rhie okhuo nẹ. Iye, imẹ, ẹ gbe etẹ mwẹ ni. Ẹ gbe etẹ, dọkhuo ni rhie. Dọkhuo ni rhie, dọkhuo ni rhie mẹ. ghi khian ọna rẹn, baba. Oko ovbi mwẹ la ọ yabọ mwẹ. Khian ọna rẹn na. Avbe ogie mwa, vbe okhian na ye vbe iran na, imẹ ghi do nọ wẹ, vbe okhian na ye vbe iran na. Imẹ rre ne I do nọ wẹ, ne vbene okhian na ye vbene ọ ye na, vbe ọ sunu, erha ima wẹ gba ta. Epa, I ma understand ẹmwẹ ne u ta. I ma ẹmwẹ ne u kha, I ma gu mwẹ guan, I ma ẹmwẹ ne u ta. I ma ẹmwẹ ne u guan kan. Ẹ o. Adamiyọ, emwi eva ẹ i ma wẹ gba ta. Ọkpa vbọ uwẹ nẹ. Ne ogieva vbọ, vbe a na miẹn wẹ erriọ ye. Ovbi mẹ rre do khama mwẹ vbe owa wẹ, obuẹ, ẹsikẹ, ẹ te irẹn vbe ovbi, ẹsikẹ ọre. Vbe okhian na ye vberriọ ẹre? Yo, epa, ọni u kha. Epa, afianma rre evba. Mẹ tobọ mẹ, emwi ne ọ ka egbe vberriọ ni mẹ guan yọ nẹ vbe ẹguae na. Emwi ya fi werriẹ. Ọ fi werriẹ, epa. Gie wa ni werriẹ, yo na fi werriẹ gha rrọọ. Rhunmwuda, ovbi mẹ, ẹ i re erhan. Ẹ i re erhan ọmwa na agbọn nọ. Iro na miẹn wẹ ke ma ya fi ovbi ẹghẹ kherhe, a fi werriẹ gele rrọọ vbene u tae. Afianma rrọọ. Ẹhẹn. Epa. Mẹ tobọ mẹ, mẹ ra vbe wẹ sẹ zẹrriọ wẹ, ovbi uwẹ, ọ bu wẹ a die owa, do ne iyẹn ma wẹ, khama wẹ wẹ, u ke sa ra ẹre. I wa gualọ yi zẹ. Afianma rre evba, epa. Wa. Ihọn. Ọ ma. Ọ ma. Wẹ a do. Wẹ a do. Uwa, ghẹ ne uwa ye vbe na, ẹmwẹ wẹ wa ye mwẹ. Ma do a te mu mwẹ dede. Ne ekhọe mwẹ miẹn na wa rrie otọ. Wọn, uwa, mu mwẹ dede. Okhuo ni mose, okhuo ni ye khọbọ mwẹ ya zẹ, okhuo ni ru ẹmwẹ mwẹ, obọ mwẹ ni mose. Ma vbe a tie a ye ẹdẹ te uwẹ. Oghọghọ ne imẹ vbe gua na wẹ nọ. Uwa. Oko wẹ ni mẹ mu na lele ọni mẹ ya rre ma. Ọ te sẹ mẹ a rrie egbe nẹ vbe gua na. Sokpan ne u da wẹ, emwa na gas fo mwẹ. Arẹvba. Arẹvba. Esọ. Ọ te rrọọ vbe I ta wẹ okhuo, ọrọre vbe okhuo. Sokpan wẹ na vbene imẹ ya ghe ẹre, a ru wẹ ma ghi sẹ otọ vbe ọgba na. Ovbi ọkpọ ọmwa ne ọ gue wẹ, u ghẹ ẹre, ọ ghi do ke eva dee na. U ghẹ ẹre. U bẹghe wẹ, u ghẹ ọ ghi vbiẹ, u ke wa gberra wẹ vbene okẹ ne ọ sunu vbiẹ nẹ. Sẹ hia, ọ gha mu egbe kevbe ọ gha si ikpo vbe idu ne a mẹ egbe, ọ gha khan. Ẹmwata. Tie ẹre ne u nọ ta. Tie ẹre ne u nọ ta, rhunmwuda okuo na họn ye otọ ẹkpa do wẹ. Tie ẹre ne u nọ ta. Rhunmwuda, ibẹghe vbe eso. Ibẹghe vbe eso. Ọma, wẹ sẹ na. Nọ ta o. Ya tie ẹre ni nọ. I gha nọ ẹre wẹ. Ẹmwata ọ ghi ma gele wa ta na. Ọvbokhan na, I gha ghe wẹ sẹ owo. Uwa. Uwa. Vbọ khin? Vbọ sunu vbọ wẹ? Uwa, I wa ghe wẹ ẹguae na kẹghẹ a dee. Ọ i wa rhie unu ikpẹdẹ ne ọ khian, wo, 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 ke wa tota wa tọn rre. Wẹ ya yi ghe emwi sunu vbene uwẹ ye na yan. Emwi rhọkpa i sunu, gberra mwẹ. I wa da kpolo fo obọ. I ghe gbe wọ vbe na, I wa lele. Ẹmwata. Ọ ma, irẹn emwi ne u khare. E doctor ghẹ guẹ na. Ya ta call banbanna, banbanna. Ne uwẹ ne ọ dee, vbe a khuẹ, ne ọ do ru test. Ne ọ do ru test, ọ wẹ rhunmwuda mẹ ma rẹn ne uwẹ ghi ye na. Ne I miẹn na emwi ne ọ wẹ. Amẹ ne ovbi emwi rhọkpa ru mwẹ. Ọ ma do vbe kha vberriọ ni. Ọ ma. Ne ọ rhie esagiẹn wẹ ne ọ ya wẹ test, emwi kemwi ne ọ ghi lọ uwẹ ne imẹ miẹn na rẹn. Ọ ghe ne uwẹ na wẹ emwi rhọkpa i sunu na, ya yi ghe emwi sunu. Do vbe na bun gbe. Avbe ne u ye yin. Sokpan ọkpa nọ, emwi rhọkpa i te ru mwẹ, vbe wa ra mẹ kakabọ. Irọn. Ọ ra khuẹ do test ẹ. Do you want to talk? Ẹguẹ tuọ. Ẹmwẹ ne u khama mwẹ dẹrẹ, ọ na wẹ mwẹ ne I wẹ uwa, ne I nọ ẹre nọ wẹ. I wa ghe vbene ọ ye, I na wa tie doctor ọghe ẹguae na. I na wẹ ne ọ dee ne ọ do gu mwẹ wẹ ghe emwi ne ọ ghi sunu ba uwa. Ọ ghi wa ru test ne ọ wa rrọọ egbe, sagiẹn ya ru test. Ọ wu uwa hanmwa. Uwa hanmwa. Ọ wu uwa hanmwa. Uwa hanmwa. Tama. Hey! Tie ẹre. Ya tie uwa gu mwẹ vbene I ye wẹ. Ya tie ẹre. Uwa, ọ ghi wẹ, wẹ uwa, vbe owa imẹ, ọ ya sunu ẹre. Ha? Sakpọlọ. Wa tọ gbe ọghe wa. Ẹdẹ ghi kẹ Sakhuẹ. Ọ wẹ iran ne ọ bun ọgiẹ gbe a khe. Ọkpa mwẹ vbe owa na o. Uwa wa mwẹ ya sẹ kpolo tẹ. Eni ke eni ghẹ gie ọkpa kẹ vbe owa na. Ẹzẹ gie ẹmwẹ ọre. Wa ru jọ ru je kpa owa na rre, kpa owa na rre. A i ta. Enogie la wowo. Ẹsẹ kpokpo nọ. Ke kpa vbe ẹguae na. U ke kpa hẹ. Ọmọ mi ọ ni ta. Gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan, ja mwẹ wẹ. Mu owa na. Te nene ne wa ta guan unu guan vbe obọ wẹ. Ọkọ mẹ kọ mẹ. Ta! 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 Ayọ rẹ da ti fọ wẹ. Ye ẹ ya wẹ gbe. Oi. Ọwọ wọ wọ kọ ọmọ ẹkọ ni. Sakpọlọ. Ó yẹ kí mo jà. Chọkọ mẹ. Chọkọ mẹ. Wa zẹ bẹ. Wa zẹ bẹ. Wa rẹ se. Uwa rre ẹse, a i wẹ a tie ruẹ ne ẹvbo ẹse nọ. Ne ọ vbe nika oyibo wẹ, a i wẹ a tie ruẹ ẹse nian, a i miẹn. Ne ọ wa ye obọ wẹ vbe wẹ khian rre na. Ne u na tobọ wẹ khian rre na ne a i ghọghọ oyibo. I, Edudje. U da mwẹ ọre, uwa, ọ wẹ uwa mu ẹko ni yin. Uwa wẹ uwa mu ẹko ni yin. Ọkọ! Uwa mẹ, I na mu ẹko nuẹn. Yes. Wa suẹn avbe avan. Gẹ, wa a zẹ ba ma, a zẹ sẹ oko nia. Ẹdọ ya gbe itan wẹ, ẹyẹ ma si vbe da yọ ma rua. Ẹ o. Awa. Uwa mẹ, I mu ẹko nuẹn. Uwa emu ta uwa. Iya yi mi na. Oko wo mẹ. Emwi ya na ya sunu. Na wọ kho ni wẹ mwẹ, ni kakabọ wẹ mwẹ. Oko ya, wẹ khian ru ya, wẹ wa egbe yan mẹ. Oko mẹ khin. Yẹn mi a rrie owa mwẹ. Yẹn mi a. Oko. Yẹn mi a rrie owa ni wẹ mwẹ. Oko. Wẹ ko kpo ne mẹ. Oko, ẹ do mu mwẹ kpoto. Ẹhẹn. Uwa. Ẹdẹ ne u mu mwẹ la owa ni. I ya ighe ne ọkpa ma sunu. Oko atọkpẹ. I nọ wẹ ọta sẹ oko atọkpẹ. Ẹdẹ ne u mu mwẹ la owa ni, I ya ighe ne ọkpa ma sunu mwẹ ẹdẹrriọ. Gie wa che vberriọ. Họn? Kẹra tie ọdọ mwẹ rre. Oko atọkpẹ. Iye mwẹ. Iye ka tẹ mwa yan o. Iye ka tẹ mwa yan o. Baba. Ọna ẹre na vbe si, na vbe si yo si rre ta, na vbe si yo si rre ni. Wọ mu ẹko nẹ. Baba, vbene ọ ghi dede na nian, ẹ ma kpa ma na rre. Ẹhẹn. Kọ irẹn ma na si ida ẹmwẹ ne uwa ta. Vbene I mu ẹko nẹ nẹ nian, ya wa rrie zẹ vbe okhuo nian ya yin. Ya wa rrie. Uwẹ, ko vbe mẹ. Uwa, ẹ uwẹ a rrie. Zẹ vbe amẹ, ọ fian ọmwa na. Iye. Ẹ vbe guan na. Wa dọ ẹre. Iye, wa dọ ẹre. Ọ tẹ mu na mu dọ ẹre. Ẹ, ẹ ni da vbe wẹ na. Ọ si ẹnu na pele kẹlẹ okhuo nia, okhuo nia ka rrie. Vbe ghi mu ẹko ne okhuo ne ọ fa nẹ, I wa ya yin, I wa ko wa rrie sẹ. Hey! A ya gbe ọmọ obọ rre, ọ ghi rọ ẹkẹgẹ rẹ. Ọ fian ọmwa na gbọn. Enikaro, ọ na dede vbe iran na. Vbene ọ ghi dede vbe iran na, te iran wa rhie uwa la wa, ọ ya wẹ fo. Iran. Uwa la wa, ya wẹ fo. Uwẹ. Ne ọ lele uwẹ. Hey! No, no, uwa la. Ne ọ lele uwẹ, ya wẹ fo. Hey! Iye mẹ, ya wa, a wa yan ya nọ. A wa yan uwẹ, ọ ya yo kere la wa. Okay. A wa yan. Ne pa yo na. Isha. Ughẹ ye ye. Na ughẹ mẹ vbe do vbe vbe owa na. Iye ju wa nu dọlẹ. Dọlọ vbe ya lo ri ọwọ vbe rẹ. Iya ni ta wọ ẹte vbe rọ. Ọmọ owa na ya yi. Oko. Oko, iye ruẹ do gu mwẹ guan nẹ wẹẹ, vbene emwi hia ya sunu ruẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹko na te khian rhiẹnrhiẹn mwẹ. Te rhie khin yọ. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ ọmọ la ẹre mẹ, a mwẹ ke na rhie egbe vbe a gbe oghọghọ ọmọ. Ẹre vbene imẹ ghi vbe sẹ vbe odin, a na vbe do aro wẹ khuakhu. Ugbẹn vbe ekhọe wẹ ghi mu uwa nẹ, wẹ okhuo ne ọ rre ọvbọrriọ ne u rhie, u ma ghẹ ekhọe, u ma ghẹ emwi ne ọ sẹ guan na rẹn. Wa vbe ọre, wa bu ẹghẹ ne uwa ya miẹn ibiẹ ọre. Wa khama iran ne iran khama ima, ẹdẹ ne ẹguae na ya do miẹn iran, ọnii na ya khama mwẹ. Emwi ghi miẹn vbọ ni khin. Uwẹ sẹ baba, ẹmwata gele ta na, ma vbe uwa gele ya miẹn ibiẹ ọre. Ma na miẹn ọre nẹ, miẹn iran nẹ, vbene ẹre vbe kha da ni mẹ sẹ guẹ. Italẹ mwẹ nọ, I mu egbe. Uwẹ sẹ baba. Gbẹn ekhọe wẹ mu ẹre. Uwẹ sẹ. Aizọs nọ wa. Agua, agua. Wa khian vbe rhie okhuo, okhuo ne ekhọe wẹ mu khian rhie ni, wa vbe ọ khian kpala rẹ. Baba, baba, bẹghe mi, mẹ bẹghe. Ọ ghi ti bẹghe mi, bẹghe ọmọ ya khu. Ọ ni nọ, u ma mu ẹre mu ẹko nẹ.